Do perlu. Cik, Iyo ni Linda. ala barala mo cik beladang kayak gitu. Alah hampe tahun nih. Uy, lalamu ya. Alah, baalay din ni olah mato pencarian wa untuk menyingolan anak wa kalau disampai mu kasih tujuan wa duni untuk penguliahan anak wa iswa duni ko. Wa nak kabaran tianti baladang. Oh, abang cik di mana karajo ini? Udahnya di tempat lain lo karajonyo kini ba anak kamu nih samo manggari lah wa kaduduonyo. Yo lo ma. Cik, Iyo ni Linda. oh tanah cik ko nan ngecik ladangan ko ba acaronyo ko. Ba kontrak nih. Sange ko hari cik mengontrak, li kamu pulang modal cik. Alhamdulillah salamu ko lain. Pupuk yang cik pakai apa tuh? Matawan ko beladang lo ni dari suatu ya. Iyo, aji pakai buku LPK, NK Mutiara, CPN, NKP, buku aji duni. Kalau masalah racunnya? Racunnya ba macam-macam lo duni. Bisu ala tujuan racunnya kau ni. Datanglah uni kemari bisu. Iyo lo mah ya cik. Aku durang mau bisa ko dia awak pindah dak. Iyolah duni. Yang penting wa usaha. Aku orang apa durang? Orang dipupuk awak dipupuk lo. Kapan para lu dilabihan dari orang tu pupuk awak. Ba hasil panen wak kunang karanca. Arago nang kamahan nak nyodo ni kwa. Kalau saat kini ba aragonyo cik? Arago kini yo gak malamah ni lah panjang wak kini. Tapi wak nak putih haso doh. Nanti mun wak tetap wak pupuk wak tetap wak semprot. Bara hasilnya beko lo kita pikir. Yang penting kita bau usaha dulu. Ayo lo mah ya. Oh cik. Iya Linda. Lebara aci dapat sekali panen amin di muka. Kalau harago ni. Kalau orang harago lah yang cah orang bego. Oh lebara karuang dapatnya pas panen ko. Kalau yang rancaknya mau dibuka 2 hari ini. Oh panennya bara lamonya. Kalau rancak perawatan awak sampai sebulan awak panen. Oh gitu ya. Iya. Acik, Iya nih Linda. dengan sange ko hari alampe tahun aci beladang. You bisa bertahan juga cik ya. Alhamdulillah lah nih. Nagari Minangkabau tanahnya rancak nih. Walaupun hari pamaneh yang penting wak giai bau sao. Razaki ado jo tibo tuh.
Yalah Cik, terima kasih banyak waktu nalah Cik luangkan untuk ni Linda. Mudahan panen Cik melimpah luah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Tunggu dulu nih ya.